Jongpuru, Jepro ang Rotonpur ni Gong Horo Hango, Azorawo ang Jepro Spis Ronani Naitongo, ang Nukha Asugza, koroknui ani manai song, bwkhuk song, koroksa hangkai blaike chukjai aboro mokol nugya, tai koroksa bini logi tongnai, bini bai bobo kogro kahamkai saimanjaya, ka dino ang borno nugu blaike ani mokol ni mukti klaikya khamka dukhu nangkha bwkhuk kosto nangkha haisi. Boni pore ang adino samani tongo, je thik election result rumani next dewo. That means 18 tarik April ang bong ni nogo thangai borok be ang malainai borok no chubanai tai a kok ni haino mia 17 tariko result engkha apply engkha joto lukurok ni hamari bai 12 Ramchandrogat constituency wo and abubo normal applying mani ya 18,171 vote plus by sung GT ka haisi total vote bangka sung 20,800 something votes. BJP ro only 2,650 votes mansi wo ga asuk je suno apply khlaimani lukurok ni hamjakma lukurok ni hamari abang tini blaik excited tabuk ang morning ni tabuk 11 engkha thik tai kisa tongkha kai ani manai songbai malai nai ani rangsa ki manai songbai ang adino je sajak boron bai kisang surprise tomo norok nang kisa phunuk nai sam tai ang tai gari roko bong bagi surprise langza and some articles and some surprise kai ang blaik excited exact haisi bong nogo thangai borbe malai nani tai 20 minutes rok ngai no sung bong or thanai tai lugu rok no koinai oba haike no sung kaisa tai kaisa ni chugya ni taimo hamya ni taimo sung ma basanai so wan no khungni ma chuba laini haisi. Thank you so much. Bye.